ciul! Suddenly out of nowhere, Niklaus. No moi drodzy, młodzi, piękni, przystojni, eleganccy. Wykorzystałem tę okazję, że przed chwilą nagrywałem śląskie słowa na dziś. Także niedługo możecie się ich spodziewać i że jestem taki troszkę bardziej elegantny jak zawsze. I chciałem przy tej okazji nagrać taki króciutki vlog, który w zasadzie nawet nie jest vlogiem, aczkolwiek jest pewną formą pytania. Empirycznie i paradoksalnie. Mamy za oknem piękną pogodę, ciepło, słoneczko świeci, aż się chce grać na kąpie, nie? I takie mam, moi drodzy, do was pytanie właśnie. Czy kiedy wy wychodzicie z domu, wychodzicie na dwór, na zewnątrz, na pole, czy na plac? Bo ja wyłażę na plac. A wy? Dajcie znać w komentarzach na dole. No, to tyle. Elo!